Karbi Longri Abirta kelang rapet do-an arat aphan simi aphrangsi neli ahin pen kardom pajir-iklo, kardom. Pini Karbi Longri Abirta kethan ponji abang neli Tharejit Kramsa. Non birta thepi lang pon-ik sinang. Ronghang constituency keparlo pon Upper Rongtara arong prapjin pen kachingthur asai kedeng ponji aphansi Upper Rongtara arong arat atum pen kachiningri pon. Karbi Anglong Raikom Saikhi atum pen kenepdun longtang sophari 19.945 kg bag ekai pon. Dip Soikhi aphu abangphu abangtipi chelan mane choklim alo avepin pensi ador keso arlong kelok kachonghu pon ajo vang simi truck pachejengdet. Tiki Langjun LAMPS atum pen annual general meeting mesen pen pachun pon. Non puthot birta angton pen lang pon-ik sinang. Karbi Anglong Autonomous Council along prekjam rat chari atum pen simi ingni pon longlo. Lapen ke lahai rat chari atum pen simi Karbi Anglong Autonomous Council along kangni bom ahut abangke Karbi Anglong angkang along ason ason kachingthur asai klem ponlo pusi chethan pon pon. Bonsitame Karbi Anglong angkang along pini arni anta rong rup atovar keheno hemkong along kedam un-e pin havar anta dobom lang. Lasonsi Nejang Karbi Anglong Rongkhang MAC constituency keparlo pon Borthol so polling stations pen keparlo Upper Rongtara arong labangso arong kachikim pon labangke ningkan phlikep an sose tanglo. Bonsitame Karbi Anglong Autonomous Council pen labangso Upper Rongtara aphan kelang ponpe mate kachingthur asai kelang ponpedet ajok pensi labangso havar pini anta chingthur ponpe lapen paphudun huban pinlo. Labangso havar along pini arni anta Karbi Anglong Autonomous Council atum pen kachingthur asai kedeng pon thek pon longle pin lang. Labangso havar along tovar keheno parpik ajok mesen hemkong along an simi chehelat dam un-edetlo. Lasi jongsi komane abangphu pen sodet le putangte charchong charchong pensi kesodet abangphu aphansi kelang ponji aphan tovarpi an simi chevan nangkok titi pusi hadak arat atum pen chethan pon rinti. Dak non nang sunkuk mate dak nangkedo abangke 35 ma abat dochetpo. 35 ba phlikep bak dokok. Oh, phlikep bak dokokpo. Tangte ave labangke, ave apot ke ave aphrang. Nangchiyarlo he. Nangchiyar pe phru phra jo la rong kehut atovar along ma he nangbonai pe phru phra lapu-an chot jo. Tangte nanglitum. Ne abangke lake atovar si memedet lapu lake kang chebap pon nangkokpo. Kachebap kachinghorlo he. Jo laso si klem nangkok. La-an chotlo. Tangte la labangke. Juja-e pen si pon. Juja-e pen. Kap juja-e pen lo. Kilometer bak, no, 1100 meter bak dokok tahai. Abang Rongtara arong kachingkim pon labangke ningkan phlikep an sose tanglo. Karbi Anglong Autonomous Council along prekjam atum pensi nangcharilo, voiphit simi labangso havar arat aphan kelang ponpedet ajoksi pini anta paphidun huplo. Lasi non council along kachari bom parivartan pu kachepudunsi Upper Rongtara arong aphan simi parivartan dunji aphansi Upper Tara arong atum simi kachuri pedo ponlo. Lapen non kikhi bem MP Horen Sing Bey lapen local MAC Longbison Bey atum pen simi labangso havar arat aphan tovar pen chenglok ason ason kachingthur asai nangklem pi pon vek tha pusi labangso havar arat atum pen choningri pon. Borthol pen Greatson Timung, Karbi Longri Abirta. Ke lapu helo, mane nelitum ke kesuk un-e, kedo kedam, katura pen ajok, lasi nangrap tha pu alam si kachoningrilo arleng the tha, non MP aphan si kachoningrilo. Karbi Anglong Raikom Saikhi atum kedo achorok tok ajok pen kedamtang arni Diphu pen Borlangpher tovar adak along honthe meme sophari lin 19.948 an nep pon longlo. Raikom Saikhi atum pen kenepdun longtang sophari aphuthak sitame lapu na Diphu Court atum pen labangso sophari ke monit atum kechoji aphan okpran aphan me-o-e pu pachini ponlo. Lapen ke Diphu Court atum pen sitame Raikom Saikhi atum pen labangso kenepdun longtang sophari me kekai pon lapji aphan sitame puthot pinkat pon thulo. Diphu Court atum pen kepinkhat pon ateng pensi Karbi Anglong Raikom Saikhi atum pen sitame kedamtang Chithi niphai 11 arni Diphu pen Manja adak 7 Mile along labangso sophari lin 19.948 sitame kai pon laplo. Actually, এইটো ইয়াতে আজি আমি দুটা কেছৰ অৰ্ডাৰ পাইছিলোঁ। অনাৰেবল কোৰ্টৰ পৰা অৰ্ডাৰ পোৱাৰ পিছত আমাক ডিষ্ট্ৰাকশ্যনৰ কাৰণে অৰ্ডাৰ দিছিলে। এই দুটা কেছ আছে ইয়াতে, মাঞ্জা PS আৰু আমাৰ বৰলাংফাৰ PSৰ। তাতে টোটেল 19,945 কেজিছ আমাক জ্বলা পাৰ্মিশ্যন দিছে, তো আমি ডিষ্ট্ৰয় কৰি আছোঁ। কি জ্বলাই, কি হয়? এইটো ছাছপেক্টেড বাৰ্মিজ চুপাৰী আছিলে, তো আমি কেছ ইনভেষ্টিগেট কৰি যিখিনি পাইছিলোঁ আৰু কি, not fit for human consumption পোৱা গৈছিলে। চ' সেইকাৰণে আমাৰ SOP আছে CIDৰ, সেইমতে আমি ডিষ্ট্ৰয় কৰি আছোঁ। আৰু বাৰ্মিজ চুপাৰী এগেইনষ্টত মানে আৰু তেনেকুৱা অভিযান? অভিযান চলি থাকিব, অভিযান চলি থাকিব, বস্তু চিজ হৈ থাকিব, কোৰ্টৰ পৰা পাৰ্মিশ্যন পাই থাকিম আৰু ডিষ্ট্ৰয় কৰি থাকিম। ইয়াৰ বজাৰ মূল্য কিমান হ'ব? ইয়াৰতো একজেক্টলি এতিয়া ক'ব নোৱাৰে, অলৰেডি মালখিনিতো অলমষ্ট হেৰি হৈ গৈছে। তো কিমান পৰিমাণ আছিলে? এইটো 19,945। Thank you. Karbi Anglong Autonomous Council along revenue mate medu kele kepa-ongji aphan pura Team Karbi Anglong atum pen keklem kedam kabor-ipon dode sangse pin apor ahut inut banghini chokomar atum ke methang jongjung ale chematha vong ajok pensi Karbi Anglong Autonomous Council along ko-an ma revenue kele nangji mate medu kele nangji laso ateng pen ledamde asonsi thekpon longlo. Television Northern Range number pen Vomulangso adak Bagmoti along inut Samdi Saikia pu abangke tipi chelan avepin pen mate choklim alo avepin pensi ador keso arlong ajovangsi truck pen keroipon pachedengdet anpinlo. Voiphit seme lapu-an Silonijan check gates along in-charge Dichu Tokbi abang labangso aputhak chinidunde pu abangke isi manghumewi khangjang anpinlo. Labangso alam arjulongsi ahokpet alam kechiniji aphan pura pherangke abitung atum pen adim aklong an humri damsi Dip Saikia aphan ason ason lam karju pado ponlo lapen ke tipi chelan lapen kenangsot alo doma pu karju pado ponlo. Bonsitame lapu-an Dip Saikia abang abangke thangnat alam ningjeje pin pensi amethang hem konglong along chethap amat katjuilo. এই কিবা ষ্টেটমেণ্ট দিব নোৱাৰিলে। ষ্টেটমেণ্ট কৰা নহয়, আমি ডিভিডৰ ওচৰত বলক না আপুনি। হয়, তাততো যাম। হ'লেও এতিয়া কওকচোন। এটা ষ্টেটমেণ্ট দিবলৈ কৈছে নহয়, কিবা সেই বেয়া নহয়, মানে যি সঁচা, এই যিটো ডিবেট পৰা আণ্ডাৰত লৈছে বা তেনেকে কৈ দিলে হৈ যাব। মই একো ক'ব নোৱাৰিম এতিয়া। কাগজ দেখাই দে আপুনি। নাই, কাগজ এইপিনে বলক না। কাগজ দেখাই দে এতিয়া। ডিভিডৰ বলক। ডিভিৰ লগত নাই, গাড়ীৰ লগত হ'ব। ডিভিৰ লগত আমি যোৱা হেৰি, কাম কৰিছে আপুনি। এইপিনে বলক। নাই, এতিয়া দেখাবচোন কাগজটো। কোনটো কাগজ? কাগজটো। এইটো টিপি চালান দেখাই দে। অ। টিপি চালান। দেখাব না, দেখাব না, গাড়ী লোডে কৈছে। অ, টিপি চালান। আপুনি এইপিনে বলক। টিপি চালানটো ক'ত? দে, দে। টিপি চালান ওলাব না, যেতিয়া গাড়ী নাই, নাই, নাই। নহয়, আপুনি ষ্টেটমেণ্ট দিব লাগিব। কেনে মই ষ্টেটমেণ্ট দিম? দে, দে, দে। আপুনি কাম কৰিছে আপুনি আৰু ডিভিৰ ইয়াত হোৱা নাই নহয়। কোনে? Bonsitame lapu-an Dip Saikia along arlong kelok kanghupon humni agari driver atum pen kepachinipon ateng ni putangte labangso arlong kelok labangke Arunachal Pradesh ansi keponji. Lapen ke Silonijan check gate along sitame Dip Saikia pu amen le ke-enlo putangte labangso check gate along sitame majok ta nangkhangdun abang avelo. Tangte Dip Saikia komat abangphulo? Dip Saikia abangphu lapu-an ajakong kethelo ma, mate lapu-an alangli angtui angteng keledun kachini angthek kedo ajok pensi alangli lapuson check gate along amen ke-enlo tangte majok abangphu sitame kekhangdun hai abang avedetlo ma? Forest gate nangpi he. Nangpi de. Nangpi de. Kale forest gate along ke mane sonlo. Omuk Saikia puno. Dip Saikia. Pa, la na. Kagos, kagos nanglang dilo lagi. Kagos lang titik he. Lang titik. Kagos langpo, angke latum pipin aphi chingki ji, Ma pakar keluar Dip. Sangkok ting mati. Dip Saikia berarti. Dip Saikia pulo ta pa nang. Ini forest along ma kona abang. Dak, forest gate dak. Forest gate. Kona aphan kehang abangphu amen kopilo? Lalu. Amen kopilo? Dip Saikia. Dip Saikia. Ahem ke dak Santipur. Ahem Santipur. Laso along nat an ta pon minin de. Dak, dak ini Arunachal. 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 Ite labang. Ite non Dip Saikia do ma? Dip Saikia ke mut, pa mut theklonglo bang de. Kajui kan de. Kajui di. Kamu kajui di? Kajui lan tela. Oh. Chini do lah, chini do, chini do. Chini do, pi lang tum la, la tum thek. Kachiphere apotsi kajuilo? Chalo. Nangli men sai ma? Kachiphere ni. Na, nangli men chethan ni. Neli men ke Mansing Teron. Mansing Teron. Khorsing Milik. Bang na. Kedo ke non ke bang ke ni pen. Arunachal pen. Labangso gari nang ke komat agari ne? Lake kene company gari. Komat ne osomar nangmang pu nang? Laso bang de kene dun de. Khali wala sok thek thek la. Saikia, Saikia ke amen. Saikia dak Santipur. Kona aphan kehang abangphu amen kopilo? Lalu. Amen kopilo? Amen koson ne? Dip Saikia. Dip Saikia. Na asor ne asor ke. Ahem ke dak Santipur. Ahem Santipur. Labangso, laso along nat an ta pon minin de. Lake, dak kene Arunachal. Arunachal. Ante labangso atipi, kagos tipi chalan do ma? Alang si thek lo. Non nang, nang tor deng ka ve? Ha? Nang tor deng. Mane do ma non? Load der aphi si datum tipi ta than than titik. Ansi tipi load tangdet to tangke tipi nangpipo an titik dum dam nongle. Batai an lo pon tangke? Batai mane non pen thom nala. Halaso ke do ma tipi chalan? Do, do, do. Komat amen la? Komat amen mane la phang akhong la, ko la, TV than puno pini. Te aphi duri pon dong. Aphi ba netum ta lahai ke langle mati. Nangpipe. Te lapuson langle bote kene ke la ke kali, kene ke nangpile. Sitame la ketok komame semang langle. Cholangledet. Cholangledet po. Ante non Dip Saikia do ma? Dip Saikia ke mur pamur theklonglo bonte. Kaju kan. Pi apotsi kaju lan tela? Chiri si kat ma? Chiri si kat ma koson lo? Chiri ne pi bang tum la tum thek. Chiri apotsi kaju lo? Na, nangli men chethan ik ma? Neli men ke Mansing Teron. Teron alangli ke? Teron alangli ke? Khorsing Milik. Nat asurname nangtum ke? Netum ke dak kene Nagaon. Banghini ta driver lo bo? Driver lo banghini. Banghini gari ta hai de. Karbi Anglong along kedo thengpi thengphrang sangti lapen ke ador keso arlong pen chenglok kaprek kaprek ador suk ahormu sitame kelangdun chariji aphansi Karbi Anglong Autonomous Council Forest Department atum pen sitame lahai forest sukumar atum aphan ke achiklo jonvang sitame bainong pibomlo. Bonsitame non ason Silonijan check gate along kelangdun kepangkre ave amethang jongjong aphan kechematha lok ajok pensi Karbi Anglong Autonomous Council aphan revenue mathathe pin pen alanglitum methang apok aphan kechematha lok ajok pen lapuson asai kechoklem bom atum aphan ke Karbi Anglong Autonomous Council Forest Department atum pen ingsai pon haiji ma? Mate non ason ajo vang sitame lason TP challan mate choklim alo ave pin pen sitame ador keso arlong ajo vang si pepapon longver pu ma? Lasi laso aputhak ke Karbi Anglong Autonomous Council along kedo Forest Department atum pen arsik jir asai dengpon pele pangte mo arnisi ke Karbi Anglong abangke revenue ta longle si lapu na thengpi thengphrang pen chenglok ador keso arlong an sitame ave lap khangjang pinpo pusi chirok to rat atum pen chethan pon rinti. In charge ave. Non nangli, nangli men son lo? Ha? Nangli men son lo? Biren Kro. Biren Kro. Te dak in charge komat lo? Tokbi sao. Amen son lo? Dirchi Tokbi. Dirchi Tokbi. Te laso dak vangve ma, duty ji vangve ma? Do no helang ta. Pi apotsi damji lo? Dak along office dampo. Te non lapu na arlong gari challan, pine do ma ave? TP challan do ma? Kolang paklang tha. TP gari damtang lo ke. Ta hala TP challan akagos paklang tha. Kagos dak nelitum nang ave, office do po. Konat office lo do? Konat office? Dak si do pu tangte latum pu ke. Dak gate along si do pu tangte. Do sita nelitum chinidunde de. Te non ke nangtum ke pilo chingkidun te? Chingkidunde lo thangta nelitum ke. Te pilo ante dak sangrem ke ante? Ha? Pi apot ante dak sangrem ke ante? Sangrem lo la number nangtekang lo. Number lason nang gari. Komat gari lo la ke? La Phangcho. Devi Phangcho? Oh. Devi Phangcho gari? Oh. Ante la ke, jitu laso gari nalo dam ke? Konat dong dam ne chinidunde di. Te nangtum aphan labangso knowledge ave ma, nangtum labangso knowledge ave? Kedamtang le kapar pon bom nangtum abang. Kedamtang mane avelang, non avelang de. Te aneng vesi ke ante? Aneng vesi ta? Aneng vesi the ante nangtum yang le duty do da. Duty do. Te pi apotsi ante laso gari hum ni parjoi lo ante, ha? Mentu apor nelitum chini mati. Mentu apor mane nangtum ke duty chiklem le. Nangtum laso kemanghu ante lo laso alam thak. Dak nelitum ke in charge atum si chinipo, nelitum ke chini. Te nangli laso dak do de ma? Do. Pini an ma dak do nang? Do, so dak do. Ante pi apotsi nangtum labangso la jitu TP challan avepin nangtum la gari papar. Mejang phi parjoi tahai polan. Nangtum duty chiklem hedet ma ante. Ajo, te, ajo ke mejang lo deti ma nangtum. Jang je baro ek la dak illegal gari, kene, gari dambom vangbom nangtum chen de ma ante. Te pi apot ante ladak gate along nangtum kedo lo ante. Mane gate along. Oh, nangtum ladak gate along ke nangtum aphan ke. Oh, ante chol ante gari lapu la challan avepin gari papar plot ke ante. Par pide ke. Aneng vesi par lo ke ante. Aneng vesi lam chini. Non la nelitum along. Kedamtang lam chini. Statement nelitum along dolap mate. Non ason dak thaklo nangtum. Lasi in charge atum chini, nelitum thang chinide lahai ke. Malo in charge ke? Disu Tokbi. Nelitum do nangpo dolo lang ke. Pilo nangphan hala in charge nangpu tekang ka? Nangpu tekang ke gari number dopo. Laso gari number ri TP kangthan gari. To gari number nangpaklang tha. Gari number do ke. To paklang tha. Nangli men son lo? Ha? Nangli men son lo? Biren Kro. Biren Kro. Te dak in charge komat lo? Tokbi sao. Amen son lo? Dirchi Tokbi. Dirchi Tokbi. Te laso dak vangve ma, duty ji vangve ma? Do no helang ta. Pi apotsi damji lo? Dak along office dampo. Te non lapu na arlong gari challan, pine do ma ave? TP challan do. Kolang paklang tha. TP gari damtang lo ke. Ta hala TP challan akagos paklang tha. Kagos dak nelitum nang ave, office dopo. Konat office lo do? Konat office? Dak si do pu tangte latum pu ke. Dak gate along si do pu tangte. Do sita nelitum chinidunde de. Te non ke nangtum ke pilo chingkidun te? Chingkidunde lo thangta nelitum ke. Te pilo ante dak sangrem ke ante? Ha? Pi apot ante dak sangrem ke ante? Sangrem lo la number nangtekang lo. Number lason nang gari number papar nangtekang ke. Te aning isi ken te. Aning isi thek-un-e. Aning isi thek-un-e nangtum yang le duty do da. Duty do. Te pi apotsi ante laso gari humni. Latum laso duty kedo pen kopi ba laso kachini mati. Mentu apor mane nangtum ke duty do. Koson masi nangtum laso kemanghun detlo lapuson alam kepatha abang ke. Lake nelitum ke in charge atum si chinipo, nelitum ke chini. Te nangli laso dak do de ma? Do. Pi dian ma dak do nang? Do, laso dak do. Ante pi apotsi nangtum labangso la jitu TP challan avepin nangtum la gari papar. Mejang aphi parjui tahai polan. Mane duty chiklem jot man te. Mane duty chiklem kle bayalo di. Ajo ke mejang lo deti mana to. Dang je 12 1 baji lo dak illegal gari kene gari tambom vangbom nangtum sende man te. Lana to pon de la dak gate nangtum idu lon te. Mane gate lo. Onang. Tiki Langjun Lamps atum pen keklem kedam lapen kevangsi arni sitame keklem kedam kemesenji aphan kedamtang Chithi niphai 11 arni Annual General Meet amei padopon. Chairman Amarjit Ingti pen kachephem pupon amei along chunbang Amarjit Tisso pensi mei kephat alamthe jaipon. Lapen ke labangso amei along sitame observer amen pen SO Tarjan Hanse pen aphansi arpu pekponlo. Lapen ke kelangdun chariji aphan sitame lapu nat arpu bidisar sitame pekponthu. Bangso lamps along Annual General Meet along sitame lamps akonchunbang Amarjit Tisso pen sitame kedamtang 2022 lapen ke 2023 apharman angbong keklem kedam aphuthak sitame shareholder kachetongdun an atum aphan sitame than pajirmipon. Lapen ke kevangsilang 2023 lapen 2024 apharman sitame bangso lamps along keklem kedamponji aphan aphuthak sitame puthot chingki chethanponthu. Clause are filled up in as per section 15, bracket 2 of the Assam Cooperative Act 2007. Amendment Act of 4 of 2012. The present Board of Director terms is completing 3 years on 11/9/2023 during the latest financial years. Total seven time Board of Directors executive meeting was held and all the meeting was held after the requisite quorum was duly formed. Pini Karbi Longri Abirta abang ke la-an pensi kangton pagilo. Dome thakme, kardom.